sinai je bisisa romui na sinai tamona hana hai chini mantu ba sini kai to na belakina hambai tam nige sung wati rok ni bagui sung kisa zora rok sung lai lai kya hai to je mani sung tabu bising jeng thang lai sinai je phanye phai tam hitu sung sini kai to mo sung lok wan dai kuya sung desam rutak lai subrayang ini merah ang kemanai nim kurike ini khai rok ma ang manya ke sung rusap mumbai klai sung sini musical meet ni kuya bekat ni pandana sung teruk seng mani bekat sung Subrayang ini merah ang kemanai yang kerike ini naik kolma ang mayate ang lama koroy tongpo lama soy ang tuidi menaba ang hindi tongpo kokoro ang tuidi ani pun kambari rok hai boy Ambasana yang hina Subrayang ini merah ang kemanai yang kerike ini naik kolma ang mayake Subrayang ini merah ang kemanai yang kerike ini naik kolma ang mayake ang katanggo nono sini hamdak makbang ini putih doblang putih sulawang putih ani bukan bari rokai bo subrai katri dosani Hatiau yang kuai sempurna Subrai setahun jadi Ambasana yang hina Ambasana yang hina Subrayang ini merah ang kemanai yang kerike ini naik kolma ang mayake Subrayang ini merah ang kemanai yang kerike ini naik kolma ang mayake
yake. Hari hai no hai santai tangsa kai tu nolok piu nai. Nung bai sederi nono reklu sungor sapu bai klei. Sini kai tu no sunglob bai na. Sungjoto asuk tongai rokbo sungai baksa no. Palke orang pisoi kai tu nolok pungori koi nungara. Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ
hai sung pe sang sa lob be kyu nai sung lob nai Jisu ni pal siklaro kai tur ne hani bororo ne hani bororo pito johon jako biriru laina Jisu ni pal siklaro kai to ne hani bororo pito johon jako haksal ne haksalo langmani pohorno haksal ne haksalo langmani pohorno zorawo Kristen siklaro sekang dibuskango nahar di Kristono baldi krosno Kristen siklaro sekang dibuskango nahar di Kristono baldi krosno Jisu ni pa kai to nahani pito johon jako biriru laina Jisu ni pal siklaro kai to nahani bororo pito johon jako biriru laina gubang mak polaro khangsalaja meruk nai kerike birman nangja gubang ma polaro hangsalaja meruk nai kerike birman nangja borok no khaksang makok salainya Kristen siklaro hangai sung mothangna krosno balnai sungle motok bothupna Kristen siklaro
जों मोथांना क्रस न बालनाय जोंले मटक बथुबना kaito ni hani boro pito johon jako pirir laya jisuni pal siklaro kaito ni hani boro pito johon jako Pirirulanya Pirirulanya Sungna jora kahambremani bagai tini Dial musical meet 2024 Sinkai to suna jora kaham reman bagai sinkai to nabelake hambai maruo wate jora hampano kai to suna jora kaham bai tongo onbai sinkai to hambai tai jot na hambai sebai sukis to mumbai ini program kisale ka hampano wate bagi mana sinlaika hai kono sinkai to suna jora kaham bai tongo Hadis jot na pula Phungka ham baca hingga lain jatuh. Jauh teman phungka ham. Ham baik sini kau orang apa borok lek flight thang mana bagai sini circle ni kau orang ham baik apa? Hari sini lam semua panda, yaitu welcome service yang tabuk yang berkat hang naik. Ang program betang kita saklai wana sini lam semua panda bahaya yang naik. Tijul nayo tongot takok nirmal deborma Borkathal Baptist Church ang sakphangno suriwei chengi rinai sini borong nangsar Deacon Nores Deborma President Borkathal Baptist Pastoral Circle lam sogi lop nayo tongo Koyar BBPC tai Patni Baptist Church lam sogi kok narak nai sini takok Kasi Deborma President Youth Committee BBPC, dari saklai nai Thomas ini takut Omar Deborma Secretary Youth Committee Borkathal Baptist Pastoral Circle. Dari Paitak Sur nai Tongnai ini Abang Nangsa Reverend Ozendro Deborma Secretary Borkathal Baptist Pastoral Circle. Haike Fadis sentabuk sini panda Suriwi Cengli Renai angkonya sini sar Deacon Nores Deborma President BBPC bono besang pengen bagai Pandana Suri Cengli dengan bagai. Ada suruhan. Sini Subrayo, mai kena apa kaito. Semua nak semua betul hambaya por kaito. Ini orang semua BBPC ni 11 Musical Meet 2024 nang semua thumsa kelaika. Boni bagai semua hambaya por Subray. Sing pini orang thumsang lai man kapa, nono lokna nono sui na bagai. Boni bagai kaito pini Bharat dari Nesimi Kanadero Cornish Haran Order Dora. Ini Musical Meet 2024 Obogi Tongnai. Boni bagai kaito nini thariwa puilano. O 11 Musical Meet BBPC Youth ni. O program not yapari o apa puilan ismi paithak jora chini o pandao tongai deva madrak tai rokno nini hamari tai nini suba keo musical beat no namasang dibat subrai jisu chini kaitor
nang kahamni kaham kaitor nang subrayo nang hatay chuk hanos namnay kaitor boni bagay apa tini wati nobar ni bisungobo nang sunno hay na hay jara kahamni tika boni bagay sunno hambay di kumaya subraya apa chungoro jet phainay nini besabuti sikla rokno nang bashuwis hay namani apa tamni bagay ke nono lopna nono surina borok ni shago je talent tongmano expose play apa exposure lui nono lopna ni bagay otu eri alaino boni bagay apa kaito menjotto aro fai manjak nai sikla rokno non ini hamari ditai subadi borok jeno borok nono lopani o mungsak koroma kure belai kahamke nono lobe manna dekhe borok ni sak fan borok yakari mana riui mana nenong ini phalabai jotto sikla rokno subadi subrai jisu so especially ini suri namun sungo of Southern North Baptist Association ni anda ni disini youth musical meet of non Naikol Nai official apa president ni sini secretary borjai ke opanda tau sengrok ni sini paitha chora nai manna tike na bor jot to ni sakau na nini phola ni phande subraya apa singkai ta mani suri nai semoro failai ka nono lopna nono suri na ne বিশেষ kai kai tor siglaro sigle jigo boni bagai bor ni khao bor khabuk sa phai kai tor or khatom poklaina nono lopna bisingkui nono glorify klaina bisingkui boni bagai ne bor ni bisingo tongai bor no khatom pokmu bai ke uplo klai osun saro dugui tongai nono lobi thangma de ki opan na bisingkui nang hamari jadi bebap nani khaniya pharo cinyo panda apa jeng kabut sengi rika nini khaniya phare apa dan baithak kara asyirwad kai pha sajla te phola te khani mumbai ke apa ini no panda no jeng sengi rika ne nini khaniya phare ka subrai jisu kristen mumbai osuri mu tai o panda jeng ya phare amen hambai ini pandana suru jangir nai ini sir resident DVPC bagi sengkesang thanglai sini tabuk kongo lam sogi lopnai ango jorano sini koyar DVPC in circle ni koyar no jora ya pharo borok bung jora na hati
हामबायाफोर सिनि पार्टनि प्रेक्टिसर borok lamsogai kai kono lobby klamani bagai kai ko tebo lobjatham boni isite haide sentabo sini lamsogai koknar nai ini borong gunang sakuk kasi development president YCBBPC ngojorno bintani yaparo bojorno nahakku joto pal khlai bachalai ang koinai joto no bachanan bagai tinini Sung Saimano, the 11 Musical Meet 2024 Borkathal Baptist Pastoral Circle. Date Sung Saimano 13 October to 12 to 13 October 2024. Benu Hunka Sung Saimanka Ram Doyal TP JB School Tomakarik Baptist Church. Hari Kisasa Tinini Je team Yaka Kok Bothoma. जों जतो पाल खालायो जों अबनो सालायानो आं फरायनाय जों साइमन अर माथाय 5 नि 16 आं फरिखे नर वान लगलगी जों पाल खे फरायलायनाय अमतै खेनो Borokni thani norokni chati ma chungthai haike norok samung kaham khlaimano nugui borok chukno hawo norokni pha ma lopnai kai torbini kokthai porimani bisingti chung jo tono katal ke hamari khlaiton bale hambai sini kai tono puilano teba hambai renai chung tini ni chini oro chini richus chung ang nugya ko borok phaya ko boro lama rogo phai tong kai ari chung jota achuk lainai borok judi lama rogo phai tong kai chung borok ang bono lam sogo borok phai tongo ang je khobor manmani teba hambai renai tini ni chini o pandao phai manjaknai chini o circle ni chini pastor yakaba workers tei chini circle ni executive committee tai phai manjaknai chini circle ni joto bwrui bodol yakaba sikla bodol tai mothani adong chini dikondok tai secretary tai yotni tai buri rokni joto bedekni adong rok tai church ni joto leader tai layman tai joto church ni phaina rokno ang kok thaisabani ani khani hamjakma tai sibaya phar tebo hambairnai muchungo जों गोबांमा तिनि अरो हाइमानजाखा चिनि गोबांमा दप्तर याखबा बेडेकनि चिनि चंजाक बरग बंगि सामं गाहाम खलाय खायतंमानि बागै बरनबो हामबाय तै हामबायरिनाय चिनि कयार बरबो नाचो तखायाव पान्डानो तुदिलुइ तनिमानि बागै बरनबो हामबाय मारनाय तेबो हामबाय मारनाय जों गोबांमा चिनि यांगो जोंनो खेल खाय नायथके आसुग्रि तननाय चिनि आसार बरनबो हामबाय बरबो जोंनो बेलायखे नायथग्रि प्रग्राम मोसांग्रि तनमानि बागै ताय आङो चिनि मिउजिक तामनाय रक बरनबो हामबाय मारुओ बेलायखे बरबो जोंनो program mochangri tonmani bagai teba hambai rena chini yango thasing asuk jaknuka chini jars tinini oro borok yang kam nangmani bagai borok ma thaka borno ba hambai tini borong bisingtinya chini competition go naijaknai borno ba hambai jorane bisingono phaimani bagai teba hambai renai tai onyo jagarokni jodino ono circle tai ono association nongni jodino phai tong khangkai बरनबो आं हामबाय सिनियापनो चिनि कमिटि नि इंगै ताय आं आनि नुखुंनि इंगैबो आं बरनो हामबाय ताय चिबाया फारो हादे इंगाय चिनि जरा बालाय केसे जों वातै किसा वामानि बागै जों जरानो जों रमैनार मालिया हायपेनो जों ककरे जों त्रुक त्रुक जों चिनि जे खाप्रुम मानसाक जों खाप्रुम लायनाय हायके जों
आं हामबायनाय करजाक जुदिनो साजागिया आं हामबायरे जायो आबो हाय जुदि तंखांखाय नरनोबो आं नाकारसानो ताई जुदिनो भाई तंगै सिनिया अब्रनोबो आं नरनो आनि खानि हामजाक माताय चिबाय याफारो फादि हिंखाय जों बालाय जरा केम आबोनि बागै जों बिसि जराना लागेला आं आनि जराना असुकैनो आं तिनिनि चिनि तैफांनो आं हायनो हाय याफारि रुमन Hambai sini borong benang presiden YCBBPC bolam soge kok lam narugmani bage haji haike ang tabuk jorarnai sini saklainai sini borong benang takuk Omorjit Debarma secretary YCBBPC ang ojorano bintani yafara bo ojorana hatung Hambai pila kaiturno tai jotto o pandawo Haimanjak panai rokno bo norokno Jisu Kriston mungbai klai jotno lamsogo tai sini okra sakra sini resource sini worker sini deacon tai sini SNBA joto phainai roknang norokno haini hai tang phangai lamsogo ke phaidi sini program butang rok sing kisa nayena niake sini jora sengma kisa lekha ba sing kisa buskango no thangsinai paimani bo phaji hingka ang o jorawo sini circle ni je leader ba circle committee borokno sing sini mung nailaina sini circle naikoli tongai sini leader rokno ang koinai sini circle ni sini president te secretary te jota executive member norok yango kindly kisa sini stage ba dayas phajingo Hanya bagai sini circle ni leader of sini secretary tai sini president tai sini executive tai joto nong pal hanya rok nang nog yang phaji tai o jorauno sing kisisa sini mung sing na layana sini SNBA executive member sar bonobang konyai yang o sini beskango phanyani bagai te oz yang lain gang koyene sing borokno sini pandani sini beach by clay sing borokno lam sogene bes kan lima bagai sini asarok tekica duklok asarong nang konyai yang o bes by sini program betang borok abona tui kan nani bagai sini yang o baksa to kanjak ka kai je kanjak no to sing nanglaka Epen si bayar wui thangana, te kanjak ya eng kinani simino, paji sini abo choir convener, plus ini executive member circle ni boto kanjak no, seng bono nanglak, ke yang di sini, te kisah logo matang sinanya, yang apa? Sini executive SNBN executive member, sar oboni boto kani pekya, epeno sini Circle Secretary sini Sar Reverend Ozendro sing padi yapak problayana kai sini executive member sini Deacon Monoronjon bo kanjak ngui thangka kai abuni yagulo sini president Sar sini Deacon Nores sing bono padi bes baiklai lamsogone abuni yagulo sini Assistant Secretary tai sini o program ni resource ngai tongo sini Sar Joseph Deborma bono bini resource ni best no ridi hambai te apuni logi wo tongo sini circle ni cashier sini borom gunang Sar Gobindo bono kandidi sini best apuni logi to sini executive member circle ni
Dikon Biren, Sar Biren, bono bukan didi. Kaya apa nih ya kalau tunggu sini Dikon Monindro, Sar bono bukan jak, bono nanglaka si bayar boy sing. Ya apa nih kalau sini Abel Deporma, choir convener, sini executive member. Kaya pasti bono sing tangi maka. Kaya apa nih ya kalau sing teh sing nalipinai sini resource, tapi sini worker. Circle ni sing bono naik na te kaisa sini resource pai tongo oro egloi ke bawa naik ni himani boro hapai suk yani bagai pai tong man bagai kisah wet ka hepanang konya sini sar sini resource Reverend Bishop Kumar de Borma sarnang konya neng yang obes kango sini daeso panyani bagai bono bo sini program ni sini resource ni best baik lagi sing bono bulam soknai kang konya sini asarok no sini ya best nutui penya ni bagai Pajeng kai sing bono bo sini best by klai te sini program butang roi sing bono sini opan dani bagai sing lam so bono. Gas bini resus naji Sar Bishop Kumar de Borma. Sing ya pakrop layan. Hanya hai sini te kaisa resus Sar bo paiso pakai bono bo ozara yango no pakai kai casinai. Buskango yang buskango isino tui pace di sini sarno Udaipur Baptist Association ni sarno sini program utang teh sini base riwoi sing bono lamsok nai angkonya sini asarokno bono kandidan bagai sini sar Nobin Chandra Jomatiano sing ya pakrop layan ah tesa sini ya pak tekisa jurke krop lain ta hambai sarna gapaje sini tabuk sini next program petang sing kenalanya harana sini zora baikele miliglak or je program petang bai tabuk prai 11 tang itongo sing o program paimani ya gulono sing tai bathagya sing continue kan sing thanglai sini saicung resap mung batalya mung tongo sini time kai to tabuk rizak hingga kai 10-20 ni simi ekta jora tongmani hepano tabu 11 ta ngi thangka sing o panda paymen ya gulono sing ngi thangnai kai a panda no singi tongnai sini lop mung te banjung mu ke sini koyarok te a panda no te dulani bagai sini takuk omrit dugra imothani te bukuk dina debra Mothani te apandawo surima baike singiri nai sini Dikon Robindro de Borma Tibru bis Baptist Church te oba hekeno sini joto competition no batai mung rokno am joknai ba naisomnai bagai sing jars sing cinoro paiso paikya sini khorok bazar sing borokno bo ojarawang kisa koinai yango sing sini panda azorane sikangno sing borongno sini lai pena angkonya sini jotto jars ngi phane rokno sini borom gunang sar te madam songno rok yango buskango phai sing jotto sini lai yango stage yang saka phakin sa sinai sini Radhanagor Baptist Church te madam Hemalota Yasre Baptist Church te madam Nepsi Borkathal Baptist Church te madam Sobita de Borma Khampar Baptist Church Kai phaidi sing borok nopo borok already best nokani phekya hepana sini madam kaisa niya korika angkonya sini asa rakno madam no sini best baik lai sing lam sogone kai borok sini jotto competition ni batai mulungno naisom nai ang asa rakno konyai
sini madam no sini bias by klai tai program si duwi sing borok no lam soknai sing ya pakrop layana hambai sing thangai maka competition ni bagi rezak tongmani no norok bahai ke track by der resapnai na gitar by der resapnai norok sekang no sini yango music je sian je control khai tongnai borok ni aro norok je norok no ringjak ni sekang no norok aro tiareng di engke tei kaisa je kaisa ni panya ni sekang no norok yango uklogo sini aro Haide sini lam somga panda seng paithak bukhak thangka ang thajing saklaijak toma haikeno ang ojorano paithak surinai sini sar Reverend Ojindro Deborma Secretary BBPC bono jora yapor bo buskang phai surui kholabranan baga pandano Suriwana Maigrang kaitor subrayung nono blake hamai maru tini mo phungkhusang jorawo mo sung YC sa BBPC ni kothum laimong no nang jengmani bisingtui tabo o jengmani program no paimani yaglo bo chini te alka program tong aro no samai basa tong tai jengjo to no kha tong thogoi te a panano kaham kai majak banan hamare khlaji jo to nin thane ya parka jishnu mo safa kaitor thane suri chane ya par jao amen sini lam somga panda paikha ang tabuk jora ya rikalang sinai sini next panda leader boroko jora nahalnani bagi Okai torang nono lobir sabo Osubra Okai torang nono lobir sabo Sungsar bai nokas senama paye Sungsar bai nokas senama paye Senamka Enggai konsolke Sungsar bai nokas senama paye Sungsar bai nokas senama paye Senamka Enggai konsolke Hamba nyona Immanuel Hamba nyono Hamba Immanuel no Osubra Okai torang nono lobir sabo yang nona hambai ruo Okai torang nono lobir sabo Sumsok bai kuplungani polano Sumsok bai kuplungani polano Mutangna lama sunaga Lama kelaika Sumsok bai kuplungani polano Mutangna
파사글라 폴라카타 너 베프티스마리카 파사글라 폴라카타 너 베프티스마리카 오수브라 hanya hai tei tangsa lob le phunai sung manke jotto palba sanai chung sasangthun sine opanda kai tor hamjak mani bai komori thangna haidi sukha thangna srapchani ulo komor thangna haidi sukha thangna sungsa sangtho piri phaisito sungle khatma goba ramsa disabha mani tongphano maya tongphano mansukha songsoba morke hapnai se sini polale jisu norong yake morke hapnai se sini polale
Hello. Je tabuk pano solo competition ibagai list ipaya ko angborno hanya koinye norok list ipanya ibagai jak diklai asung hambai. Hello. Hambaya paro sini ketangkai tu no teba hambaya paro sini bandate julanyo zora ya parmane bagai. Batai thani to kepamana batainya ai pano price mana ingke motha khongtam first second thara bahai ai pano sini je price no orning ya woi sini sukna hani ya price no khaporombai batai mas teba hamko go on bai kok kesal mung tongnai te kesa hambai sini oro seng nai jang nai ke seng oro khorok ba tayang oro seng basakha sini tama tongnai item hungkai seng oro sini resap thani wa sini discipline tongnai te sini kok thai tai sini sur tai sini music aba hai babon nai jak nai sini a point ke sin 10 point ni nai abana bisingo resap mani phuno sini word kok thai phuno ekta sobrai hindire somprai phuno kai tong ata kono kok a jaga minus point 1 thanai aba hai ke seng nai jak nai aba hai ke seng songai sing tai singo kok sa palaikha aba hai ke norok jere samnarok mosanarok norok kaham ke resap di norok kaham ke resap rek seng te phuno ham ya ka nai rek aba hai sing nai seng karong ka batale mangula bela jo kaham ngai seng asa khlai aban bagai nona ham ya no seng nai jong nan bai ona sesa khainya norok kaham ke resap leita asona hambai Sing kanaiman kana sini jasni khuptoi nani sikang tini na akok bumana poriwoi sini surima baiklai sing pandana siang mani bakak tangan ang porinai tini omoni omoti kenyo borong thani norong jati masing thai hake norok samung kaham klaimano nugoi borok jukna ho norong phano malobana kaitor bini kathang kok thaino sengjotoni saka katal klai hamari klaidun ang sarno kanya sini borong nang dikon sar bo opanan bagai surinan bagai sini tebru motha dikon Robindro Dev Burma Hari Suryawana sini Subrayung Kaitor Haleluya Wafa Tinino Pungkasang Nijarawo Kaitor Nang Suno